Molweni bafundi. In Isahluko 17, chapter 17, we return back to Njwaxa, to the home of Menzile, to find out what has been happening there in the meanwhile. Ngeli xesha, at this time, impilo kaMenzile, Menzile's health, yayimbi kakhulu, was very bad. Njengoko sesitshilo, as we have already mentioned, wayengumntu wesifo sentliziyo. He suffered from a heart ailment. Ngoku wayeselekhangeleka, now he already appeared to be mdala, older kuneminyaka yakhe, than his years. Wayekhathazwa kakhulu, he was greatly troubled or worried zizimo zabantwana bakhe, by the circumstances or by the plights of his children. UNdopho wayefe ehleli eBhayi. Ndopho, I suppose we can translate this by saying, was more dead than alive in Port Elizabeth. ULiziwe wayerhuqe uTolibhadi. Liziwe had dragged Tolibadi off and wamsa eGautini and had taken him to Johannesburg. UNdimeni, umntwana wakhe owayenesimilo, Ndimeni, his child who was of decent or good character, wayekude naye, was far away from him, ngenxa, because, yokungafunwa, of not being wanted, nguNojaji, by Nojaji. UWeziwe, intombi yakhe encinane, Weziwe, his youngest daughter, wayethe shwaka eMonti, had vanished, had disappeared in East London, engabhali, without writing, engabuyi, and also not returning. Kuyo yonke loo meko, in that entire situation, uMenzile wayengenamthuthuzeli. Menzile had no comforter. Kuba uNojaji wayengekajiki, because Nojaji had not changed in her outlook, in her character. Wayefanele, it was fitting that ukuthi cwaka, that Weziwe was silent. Let me just put in here It was fitting then that Weziwe was silent, angabhali, and did not write, or and not writing. Wayehleli elusizini eMonti. She was living in misery in East London. Ukudibana kwakhe noMqwebedu, her meeting with Mqwebedu, kwaba sisiqalekiso esikhulu, had been literally a great curse. Ngoku laliselibuyile isoka lakhe. And now isoka lakhe, her fiance, laliselibuyile, had already returned emsebenzini, from where he had been working, lize, having come, kulungiselela, to prepare for, umtshato, the wedding. Lalimana lisiza apha, he often came here, kowabo, to their home, to tshutshisa, to exhort, to, I suppose, exhort her parents, abazali bakhe, ukuba mabambhalele abuye, to write to her to come home, to return. Kwathi kanye ngezo ntsuku, and it was during those days, those very days, when impilo kaMenzile, when Menzile's health, yayibuyumva, was deteriorating, kwafika ileta, when a letter arrived, isiza kuMenzile, for Menzile. Le leta yayivela eMonti. This letter came from East London. Yafika, and it arrived, uMenzile ehleli, when Menzile was sitting, nonina, with his mother, noJaji, and noJaji, ecaleni kwendlu, next to the house. Yayiziswe, and it had been brought, yinkwenkwana, by a little boy, ekuthiwa nguBhikile, by the name of Bhikile. Yintoni? What is it? Yileta Bhikile mntanam. Is it a letter, Bhikile, my child? Wabuza uMenzile, asked Menzile, ngelizwi elingcangcazelayo, in a trembling voice. Ewe tata. Yes. Yekabani na mntanam? And who is it for, or whose is it, my child? Yeyakho, tata, ivela eMonti. It is yours, tata, and it comes from East London. Emonti, from East London. Kuweziwe mntanam, from Weziwe, my child. Andazi, tata. I don't know, tata. Khawuyiqhaqhe, please open it. Uyifunde, and read it. Sive, so that we can hear, my child. Right? We will complete the chapter in the next lesson. Enkosi kakhulu, bafundi.